Amalungu eBhunga lesiGqeba sase Rhawutini ekhokelwa yiNkulubaphathiswa uPanyaza Lesufi abambe Imbizo yoLuntu kunye Nenkonzo Yesikhumbuzo yamalungu eqonga lesipolisa lasekuhlaleni lakoogobityholo e-Soshanguve ngenjikalanga yanamhlanje. Kwimpelaveki kudutyulwe kwabulawa oonogada basekuhlaleni abathandathu yaye abanye bonzakala kungquzulwano nezikrelemnqa. Ngethuba esenza intetho yakhe kwinkonzo yesikhumbuzo, uLesufi ungqine ukuba abarhanelwa abathathu kwabahlanu abafunwayo babanjiwe. After I've been alerted that there's something that happened in this community. And I want to thank the community of Me for trusting my word when they were in pain, for believing in me when they've lost everything that they had. And I want to give feedback to you, to the community of Me. I promised you, or within 72 hours, we will get them. I promised you that within 72 hours, they can run, they can hide, they can go to the Inyanga, they can go wherever, they can go under the world. We will get them. I'm proud to report to you, of the 5, we've got the 3 already.